Jeng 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 gitu. Ya, chat. Ayah, Pian. Kau Pian lagi di rumah nggak berangkat sekolah? enggak, kan lagi sakit. Ayah mana sih? Pian sakit apa? Orang nampaknya sehat-sehat aja kok. Sakit batuk. Pian masih batuk. Masih kok. Kirain lagi panuan. Bantuan siapa? Panuannya itu kena putih-putih kayak jamur. Jamur apa juga? Jamur ya semacam tumbuhan. Apa sih ya? Ayah, Pian. makanya makan sop. Makan sop apa Yan? Bukan. Sembuh lah. Ayah kan takon benar. Pian makan sop apa? Kan ada sop ayam, sop tahu, sop ikan, sop jamur, sop campur. Apa sih gue ayah? Bu gue ngomong apa lah? Nggak jelas. Sinyalnya di situ jelek sih, jadi nggak jelas. Apalah? Ayah tuh.